Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago de Fátima Lobato, husu ba funsionáriu finansas RAEOA nian atu nune'e bele servisu ho di'ak. Tanba finansas hanesan pulmaun ba administrasaun Oekusi nian. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago de Fátima Lobato, mós kontinua hatete ba funsionáriu finansas iha RAEOA atu nune'e bele halo mákina Estadu nian funsiona. Labele haree tuir de'it ema ida nia hahalok mákina Estadu nian paradu. APB 23 Online News hodi ita bá rona hamutuk informasaun kompletu husi konkursu Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago de Fátima Lobato. Halo transporte iha ita sistema. Maibé, mákina de Estadu tenke funsiona. Labele de'it tanba ema ida-nia kaprisu, ema ida-nia hahalok, mákina Estadu para, ne'e lae. Entaun, mákina Estadu la'o ba oin. Ba maun-alin sira iha finansas, liuliu finansas. Imi ne'e mak kaer pulmaun administrasaun Oekusi. Nos finansas ne'e iha diresaun nasionál, rejionál finansas, maibé iha sekretaria rejionál ida, sira mós iha, sira iha diretór finansas. Hanesan ne'e tenke servisu di'ak, servisu hamutuk ho agora diretór rejionál finansas, ne'e mós akumula diretór programa, para labele iha tan atrazu de pagamentu, labele iha tan atrazu, ema sira atu, sira presta ita-nia servisu, maibé la hetan pagamentu. Hanesan ita-nia maun-alin sira bá iha Pelican Paradise, bá iha serimónia Papa. Bá atu agora, perdia ne'e mós sira auxíliu. Entaun, sira, tanba ohin la di'ak, sira sá, bá la gosta, sira sá, trava, boikota. Osan ne'e labele kontinua. Ne'e Estadu. Estadu ne'e osan. Ema ida kuandu servisu, nia presta servisu ba Estadu, nia iha direitu atu simu osan ne'ebé tenke simu. Entaun, irmaun sira, ita halo diseminasaun ne'e tinan ida dala ida. La'ós dala rua, dala tolu. Tinan ida dala ida, iha fulan Janeiru, para imi hotu bele hatene oinsá ida maka orsamentu ne'e funsiona, bele aprende, i karik imi iha dúvida, dúvida ruma, imi bele husu ba iha diretór finansas, tanba nia mak agora asume parte finansas nian, para nia bele esplika. Ohin tékniku sira, ita bele kaer sistema, ita iha mós, ita iha asesór ida ke ita bele dehan nia memória da instituisaun, señór Luis Lomba. Nia husik hela primeira administrasaun to'o agora, nia kontinua nafatin. Tanba buat sira kona-ba iha finansas ne'e, iha nia ulun. Entaun ita ne'e, ita hotu, loron ida mai ne'e matenek boot. Ita ne'e halai kami, ita la hatene, ita aprende. Ita la hatene, ita husu. Oh, iya, problema. Oh, se ita husu ba ita dehan, oh, ha'u ne'e bele. Filózofu ida Grésia dehan hanesan: Eu só sei que nada sei. Ha'u hatene de'it buat ida, katak ha'u la hatene buat ida. Ne'e katak, bainhira ita aprende, aprende, ita sempre hakarak atu hatene tan, tanba ita hatene buat ida. Irmaun sira husi finansas, favór ida rona alivia, kona-ba diseminasaun ne'e, sei halo PowerPoint ne'e. Para tinan ida-ne'e, ita servisu di'ak liután iha 2024. Ita-nia ezekusaun iha 2024 liu 70 e tal por cento. Ita tenke halo esforsu. 61. 61%. Ne'ebé, 61% sira. Ita selu tusan sira husi tinan 2017 to'o agora. To'o agora. I balu mai dehan katak, oh, ha'u kompleta tiha 70%, além tun ba hetan de'it 50%. Entaun, ita labele selu 70%, tanba tenke selu buat ne'ebé justu. Se nia dehan 70%, ADN ba verifika dehan katak 50, ita selu mós 50. Tanba ne'e, verifikasaun ne'e lori tempu. Projetu de cento e tal, por ezemplu. Ita selu nafatin, seidauk selu hotu. Ita, 2025, ita halo esforsu para ita selu hotu ne'e. Señór Diretór PRI tenke halo esforsu para ver se ADN i distribuisaun hamutuk halo di'ak para pusa sira-ne'e ita tenke selu. Estadu, RAEOA, parte do Estado Timor-Leste. Estadu é uma pessoa de bem. Estadu ne'e ema di'ak, maibé nia atu selu, tenke selu presu ne'ebé justu, labele selu arbiru bee. Tanba ne'e mak osan ne'e lori tempu. Ita-nia ezekusaun 61%. Ha'u espera i dezeja katak bainhira ita hotu servisu hamutuk, ita rona malu, ita-nia ezekusaun tinan ida-ne'e bele sa'e to'o 90%, pelumenus to'o 90%. Ha'u husu ba imi hotu, atu halo esforsu. Ha'u ne'e, iha ne'e hanesan imi-nia irmaun, imi-nia aman, problema ruma ke imi enfrenta, imi mai ko'alia ho ha'u. Kuandu ha'u bele, ha'u rezolve. Se ha'u labele, ha'u bá ko'alia ba ha'u-nia maun boot, maun Xanana. Tanba nia maka tutela. Nia de'it, maun ministru sempre, nia de'it, primeiru-ministru. Nia maka tutela, prezidente autoridade iha Oekusi. Nia ema ida laran di'ak, laran boot, maibé nia hakarak buat hotu atu la'o tuir regras, tuir lei. Ha'u-nia informe ne'e, obrigadu. Ya, obrigadu ba sua prezidente. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.